Tere tulemast kuulama Eesti Keele Instituudi keelehäälingut. Mina olen Sandra Saar ja tänases saates räägime selgest keelest. Ilmselt on igaüks lugenud teksti, mis tundub väga tähtis, aga päris täpselt aru ei saa, mis see tekst öelda tahab. Täna räägimegi, miks see nii on ja kuidas saaks sõnumit selgemini inimesteni edasi viia. Saate esimeses pooles võtame vaatluse alla ameti- ja õiguskeele. Teises blokis vestleme tänavuse selge sõnumi võistluse võitja ja korraldajaga. Head kuulamist! Tänases saates räägime lähemalt selgest keelest ja selleks on siia stuudiosse kohad sisse võtnud Margit Juhkam, Justiitsministeeriumi õigusloome korralduse talituse juht ja Arvi Tavast, Eesti Keele Instituudi direktor. Tere tulemast! Tere! Tere! Alustame võib-olla sellest, et kuna tänane saade keskendub ka selgele keelele, siis mis on teie jaoks üldse selge keel? Arvi, alustame siis võib-olla sinust. Jah, hea meelega, et minu jaoks selge keel on niisugune, mis saavutab oma eesmärgi. Või niisugune keel, mida kasutatakse sellises suhtluses, mis saavutab oma eesmärgi. No, et kui me juurast räägime, siis sellise seaduse keel, mis on inimesele, kes seda seadust täitma hakkab, arusaadav. Või kui räägime mingi haldusdokumendi keelest, kui kohalik omavalitsus saadab tädi Maalile kirja, et siis selge keel on niisugune, milles on kirjutatud see kiri, millest tädi Maali aru saab. Margit, mis sinu jaoks on? Ja no ma olen absoluutselt nõus sellega ja võib-olla lisaks veel selle juurde, et üks nagu sellise selge keele saavutamise eeldusi on siis see, et see kiri siis, mis sellele tädi Maalile läheb, väljendab ka sellist empaatiat, on ju, et on murest aru saadud ja pakutud sellist arusaadavat lahendust, on ju, et just selle lugejaga arvestamise aspekt on nagu kõige määravam ja olulisem minu jaoks. Hästi palju heidetakse Eestis vähemalt ametnikele ja ka õigusega seotud inimestele ette seda, et tahetakse kõiki asju hirmus keeruliselt ja hästi täpselt rääkida. Margit, miks tahetakse nii keeruliselt sõnu seada? Ma arvan, et ei taheta. Ja see põhjus, miks võib-olla mõned siis tekstid on keerulised, et seal võivad väga erinevad põhjused olla. Nii et kui me räägime õigusakti tekstist, siis õigusakt ise võibki olla väga keerulise ülesehitusega võib-olla, et me võime saada aru konkreetsest normist, aga õigusakti tekst ise oma süsteemsuse poolest võib-olla ei aita nagu kaasa sellele, et me kohe mõistame seda, et me võime selle ühe normi ära lugeda ja sellest aru saada, aga siis tuleb kohaldamisalast mingisugune täpsustus, tulevad rakendussätetest mingisugused täpsustused, et mul ei piisa ainult sellest ühest osast lugemisest näiteks, et seda süsteemsust tuleb taibata. Ja kui vaadata ametnike kirju, ametikirju vastuseid pöördumistele ja kui seal on sellised keeruline väljenduslaad, siis selle põhjuseks võib olla näiteks see kas või, et ametnik tahabki isikule väga täpselt ammendavalt kõike vastata ja võib-olla koormates liigselt seda teksti siis nende erialaste terminitega ja kui see adressaat ei ole sellega väga harjunud, siis tema jaoks tundubki see keeruline. Et siin ma arvan, et mitte kellelgi, ühelgi ametnikul ei ole soovi kirjutada keerulist teksti ja keerulisi vastuskirju. Ilmselt tänases saates me päris palju puudutame ka sellist sõna nagu kantseliit, aga selleks, et me kõik oleks ühel lehel, Arvi, mis asi see kantseliit üldse on siis? Hea küsimus eriti, et seda just nimelt minu käest küsida, et kantseliidiks on peetud mitmesuguseid asju ja võib-olla oleks kõige lihtsam läheneda selle kaudu, et mis kantseliidi põhjus on. Ja üks levinud põhjus, mida igasugustes õpikutes nimetatakse, on see, et inimesed või suhtlejad, kellel selles konkreetses
suhtlusolukorras ei ole juristide täpsust tegelikult vaja. Üritavad väljenduda nagu juristid oma stiili poolest, selleks, et näida tähtsamad. Selleks, et ainult selle vormiga üritada teha järgi kõrgemal sotsiaalsel positsioonil olevat juristide rühma, et ma tahaksin olla ka nagu juristid ja seetõttu üritan oma sõnastuses jäljendada juristide sõnastust. Aga tegelikult seal taga seda vajadust ei ole, et kõik see süsteemsuse vajadus, mis näiteks seaduses on, et seda tolles Tädi Maalile saadetud kirjas või riigiasutuse pressiteates või muus avalikusele mõeldud dokumendis tegelikult vaja ei ole ja seal tegelikult saaks väljenduda lihtsamini. Margit, näed sina kantseliiti samasugusena? No selles mõttes ma näen, aga mis ma tahtsin siin võib-olla kommenteerida, et tahetakse näida tähtsamana, et see kindlasti võib olla nagu ka üks võimalus, aga teisalt, kui siis selle kirja koostab, nüüd vastuskirja koostab jurist, siis juristine ongi äärmiselt keeruline võib-olla nüüd tuua välja see tuum, millest siis kirjasaajal kasu oleks ja ilma, et mingeid nüansse siis tähelepanuta ei jäta. Et siin ongi nagu hästi oluline ka rõhutada võib-olla juristide väljaõppes või ametnike väljaõppes, et just nagu see lugeja nagu mõistmine, tema kingadesse enda asetamine, et mida ta tegelikult tahab, et kas siin nüüd on mingisuguseid õiguslike tagajärgi toov kiri, kus peabki olema, on ju kõik alused põhistatud, paragrafid välja toodud, aga sellisel juhul on tegelikult võimalik alguses selgitada heas sõbralikus abistavas toonis, et miks ma kirjutan teile, mis juhtub, kui te jätate mingi asja tegemata ja lõppu siis tuua need kohustuslikud ja väga täpsed normid näiteks on. Ja et selles mõttes ja ma arvan, et see ei ole alati nagu see, et kirjas koostaja tahab ennast näidata tähtsamana, vaid et see ei pruugi olla nii taotluslik. No see oleneb jah, et millest me räägime, et ma üritasin vastata küsimusele, et mis on kantseliit. Ja kantseliit on niisugune läbinisti negatiivne asi. Mm. See, kui jurist on oma kirjas täpne, see ju ei ole kantseliit, see on juura oskuskeel. Mm. Et kui jurist kirjutab päriselt, tal on päriselt vaja seda täpsust, siis selle täpsuse tagaajamine on ju igati ootuspärane. Aga tore näide oli praegu, selleks ei pea üldse Tädi Maali olema, et juristist mitte aru saada. Mina ausalt ei tea, mis on aluste põhistamine. Aha, no näed. Mis see on siis? Noh, selles mõttes, et kui on mingisuguse õigusliku olukorra väljendamine, et sa tood välja siis selle õigusliku aluse, millele sinu argumentatsioon väide tugineb. Ma ütleks seda praegu niimoodi hoobelt. Ma otsisin ka ühe või leidsin ühe mõne aasta taguse näite, mida vist võib siis kantseliidiks liigitada ja mis oli siis ühe asutuse vastus ühele ajakirjanike järelpärimisele. Ja ma loen selle lõigukese ette, see kõik on üks lause. Asutus avaldab kahetsust käesoleva asjade käigu üle, kuid antud juhul puudus asutusel muu valik, kuivõrd asutusel on vaja tagada lepinguga tellitud tööde nõuete kohast jätkuvat teostamist piiratud ajaressursi sees, kus on antud lepingu täitmisega seonduvalt olulisel määral kaotatud ka aega vaidlustele, mis ei ole kuidagi aidanud kaasa tähtaegselt püstitatud tulemuste saavutamisele ja mis üldises plaanis on keskendunud sellele, kuidas asutus peaks aru saama töö eesmärkidest, kuigi asutus on lepingulises suhtes tellija ja järelikult ka see, kes on pädev ütlema, milles seisneb tellitud töö ja mis töö vajab tegemist. Kas te saite aru, mis siin taheti öelda? Ei, ja ma kujutan juba vaimusilmas ette, kuidas minu kolleegid keeletoimetajad sellest teevad ilusa, ma ei tea, kahe äärmisel kolme lauselise väikse tekstijupi. Ja, no oleneb, mis on selle tekstijupi eesmärk. Mina arvan küll, et ma sain aru. Ja mina teeksin sellest ühe üsna lühikese lause. Ärge segage. Ja, et ärge segage, me teeme oma tööd. Oli see tegelik sõnum, mulle tundus, et see üritati peita kõigi selle aluste põhistamise ja igasuguste tähtsate väljenduste taha. Seal isegi oli mulle üllatavalt oli üks sõna sees. See oli ju täiesti üldkelne sõna, keset kantseliidi puru.
et selle oleks võinud ka võib-olla sisaldumisega kuidagi asendada, oleks veel tähtsam olnud. Arenguruumi on. Jah. Aga kui nüüd mitte nalja teha, siis kuidas saaks tegelikult hoida sellist selget ametikeelt ja kuidas saavutada seda, et sõnum päriselt ka inimestele kohale jõuaks? No üks asi, mis võib-olla siin paar küsimust tagasi ei rääkimata, on see, et mis see sõnum on. Ja kohati võib-olla niimoodi, no mis natukene su vastusest tuli välja minu jaoks, et kohati on see sõnum ise keeruline. Et see asi, mida tädimaalile öelda on vaja, see ise oma olemuselt on tädimaalile arusaamatu. Natuke saab seda võrrelda arsti ja patsiendi vahelise suhtlusega. Et seal on ju üsna üldteada, et arsti meditsiiniteadmised on palju suuremad kui patsiendi omad. Patsiendil tegelikult on väga vaja seda infot, mida arst talle öelda tahab. Ja siis on arstil üsna keeruline ülesanne väljendada oma päris keerulist erialast teadmist niisugusel viisil, et sellest saaks piisavalt aru inimene väljaspoolt eriala. Ja juristidel tõenäoliselt on sama ülesanne üsna sageli, et on vaja väljendada sisu, mis on ise keerukas ja et see sisu tingib selle väljenduse keerukuse. Aga üks aspekt võib-olla veel, mis seal juures mängib, on see, et juristid on lihtsalt harjunud. See ongi nende keel, see ongi see, mis moodi nemad eesti keelt ette kujutavad. See ongi see, nende igapäevase asjaajamise keel. Niimoodi nad kirjutavadki teistele juristidele ja siis on täiesti loomulik arvata, et niimoodi kirjutataksegi. Et selles ei ole ka midagi kuidagi laiduväärset või et see on asi, mille kallal tööd teha, mille kallal ma kujutan, et juristid ise täiesti teadlikult teevad tööd. Aga see ei ole kuidagi asi, mida juristidele süüks panna või midagi niisugust. Kuidas sulle, Margit, tundub? No, selles mõttes jällegi, et noh, ma arvan, et on oluline selle adressaadiga arvestada ja just täpselt ma olen väga nõus, et ennast saab selgelt väljendada juhul, kui sa tead, mida sa öelda tahad on ja et selles mõttes tasub nagu tegeleda sellega, et mis su see sõnum on, mis sa päriselt öelda tahad ja teine kord nagu üks lihtne lahendus ongi see, et sa valju häälselt ütled, mida ma öelda tahan välja ja paned siis selle kirja, et see võib-olla ka nagu on üks viis, kuidas sa hõlpustad omal seda, mis siis sinna kirja saab pandud. No ja eestsate kasutajate peal testimine, et päriselt kodus ütle vanaemale, vaatan, kas ta sai aru. Ja. Kuivõrd üldse see on võimalik, et kõik inimesed saavadki mingist lausest ühte moodi aru, on võimalik seda saavutada? Väga hea küsimus ja see oleks küsimus võib-olla juristidele, et kuidas juura praktikas tegelikult välja näeb, näiteks kohtute praktikas, et kui levinud on see olukord, et inimesed päriselt saavadki erinevalt aru ja kui palju peavad kohtud tegelema selle erinevalt arusaamise silumisega või ühisele arusaamale jõudmisega. Võt sellist ülevaadet minul jällegi ei ole, nii et kuidas selline kohtus selline praktika on, aga jah, eks selles mõttes sellega tuleb vaeva näha, nii et seda arusaamist oleks, et ma tean, et kas pääste ametileki on teadlastega koostöö, et kuidas 112 siis neid, kes seal telefonidele vastavad ja abiootajad teineteist paremini mõistaks. Et see on kindlasti nagu üks huvitav projekt ja selle tulemusi saab tegelikult laiendada, ma arvan, ka muudesse valdkondadesse mingisuguseid üldiseid järeldusi. See on jah toredasti äärmuslik projekt, sellepärast, et need helistajad sageli on ju stressis ja seal on lisaks kanalimüra, seal on taustamüra ja et see on nagu üks huvitavamaid kohti suhtluse selguse seisukohalt. Just. Aga enne siin juba jutu sees käis läbi see, et kui juristid üksteisega räägivad, siis tõenäoliselt nemad saavad väga hästi aru isegi sellest keerulisest keelest, et mida mõeldud on. Miks tavainimesele see keel keeruline tundub? Mina arvan seda, et ma ääremärkusena ütlen, et jurist juristist ei pruugi ka alati aru saada, et see nali, et on kaks juristi kolm arvamust, on selles mõttes ju
igapäevane nähtus. Aga et ma arvan, et üks põhjus, miks õigus, kui me räägime õigusaktidest nüüd, et õigusakti keel keeruline on see, et need valdkonnad ise, mida me reguleerime, mida õigusaktis reguleeritakse, on keerulised, et võttasin igasugused, ma ei tea, liftide regulatsioonid, veterinaarseaduses ma soovitan kuulajal vaadata riigi teatajast veterinaarseaduse paragrafi 61, et noh, need teemad ise on väga keerulised. Krediidiasutuste valdkonna regulatsioonid äärmiselt keerulised. Ja no see on nagu üks põhjus, miks see keeruline on. Teine on see, et normid on täis termineid, millele vastab siis omaette maailm ja mõnikord need terminid võib-olla ei vasta sellele, mis me kõnekeeles siis räägime. Oskad sa kohe mõne näite ka tuua? No ma ei tea, mulle meeldib väga see näide, mis ajaga nagu ei ole väga muutunud, on näiteks see firma ettevõtte ja ettevõtja on ja et õigusaktides me oleme kokku leppinud nende terminite sisus, aga tavakeeles kasutatakse neid pisut erinevas tähenduses. Samamoodi võib tuua näiteks, kui me regulatsioonides on kirjas parvlaev, siis ma lähen ikkagi Saarema praamile, eks ole. Et noh, neid näiteid selles mõttes on ja need terminite teema ja just ka siis see seadusesüsteemsuse teema, et sa võid vaadata, et norm on eesti keeles kirjutatud, sa saad sellest aru, aga teha sellest järeldusi, et see näiteks ka sinu elulistele asjaoludele vastab ja sul kaasuvad selle siis normiga mingisugused õigused või kohustused, ei pruugi kohe sul nagu sellist järeldust anda. Ma tean, et ajakirjanike hästi palju ajab segadusse see, et tapmine ja mõrv on tegelikult eri asjad, et kõnekeeles need võivad justkui tunduda samatähenduslikud sõnad, aga tegelikult ei ole ja siis on hästi palju probleemi, et mis see konkreetne juhtum nüüd oli, et kas oli tapmine või mõrv. Noh, see sõltub sellest siis, et kas seal ajakirjanduslikus tekstis on seda vahetegu siis ilmtingimata nagu vaja teha ka on. Aga sageli nagu tahetakse, et tehakse just. Ja siis tuleb seda täpsust taga ajada. Et igal juhul, näiteks üks näide, mis on siin kriisiteemade puhul on ja et on eriolukorra välja kuulutamine, aga meil kuulutati ka hädaolukorda välja, et aga õigusaktide järgi hädaolukorda välja ei kuulutata. Et noh, et selline termini täpsuse ja väljendusviisi täpsus on ja et kas ta nüüd on selles mõttes oluline või mitte, et kui mina juristiina loen siis teada, et häda olukord kuulutati välja, et siis mul riivab see kõrva, aga ma arvan, et tavalehe lugejale ta sai aru, et mingi jama on. Me väga kenasti jõudsimegi juba kriiside teemani. Viimased aastad on meid raputanud väga erinevate kriisidega, kus siis tuli eriti hästi esile see, et sõnumid piditki olema selged. Arvi, kuidas sa hindad nende möödunud kriisidega nüüd, kui selgelt suudeti sõnumid edastada? Siin on nüüd natukene otsustamise küsimus, et mida selleks selguseks pidada. Ühest küljest need sõnumid nägid silmatorkavalt head välja. Kõik need, et kanna maski või pese käsi või, et need on nii toredad lihtsad sõnumid, need just kui peaks olema inimestel arusaadavad. Seda tahaks isegi osata, nii lihtsalt selget väljendust tahaks ise osata oma valdkonnas. Ja ma tean, et selle taga oli ka päris põhjalik töö. Nii keele inimeste kui ka sisu inimeste päris põhjalik mõtlemine, et mis moodi väljenduda niimoodi, et olla kriisis sellele samale stressis inimesele võimalikult lihtsasti aru saada. Aga teisest küljest meil on ju ikkagi alles maskivastased, kuigi väga lihtsalt neile öeldi, et kanna maski. On olemas vaktsineerimise vastased, ehk siis kui selleks kriteeriumiks, mille järgi hinnata suhtluse selgust, on see, et kas see põhjustas kuulajas mingisuguse seisukohtade muutuse või mitte, siis näiteks ütlus kanna maski kohe kuidagi ei mõju maski vastasele niimoodi, et ta hakkaks maski kandma. Et selles mõttes nagu ei saavutanud vähemalt mõnede ühiskonnarühmade juures see kommunikatsioon oma eesmärki. Aga kuidas seda nüüd veel lihtsamaks teha? Kuidas teha see lause veel lihtsamaks võrreldes lausega kanna maski? Niimoodi, et inimesed hakkaksid maski kandma. Mina ei kujuta ette. Pigem võib siin olla jällegi mingisugune empaatia teema,
et oleks vaja just rohkem selgitust, oleks vaja rohkem mõistmist, et miks need inimesed ei kanna maski ja siis neile just nimelt pikemalt, just nimelt keerukamalt seletada. Aga kas seda ei tehtud? Küllab tehti, jah. Aga kui me võtame kriteeriumiks või selleks edukriteeriumiks selle, et kas siis hakati kandma või mitte, et siis paraku tulemus on see, et mitte kõik ei hakanud. See muidugi tundub natuke utoopiline ka, et kõik inimesi saada ühtemoodi käituma, et võibolla tulebki arvestada sellega, et kõik inimesed ei allugi nendele ja alati on neid nii-öelda teisiti mõtlejaid siis. Loomulikult. Ma sihin peamiselt sinna, et mis saaks olla selgekeelsuse kriteerium. Et kui me ei räägi siin mitte vältimatult koroonast, mitte vältimatult maskide kandmisest, on ju, vaid räägime selgete sõnumite võimalikusest. Et siis see sõnum oli ühest küljest väga lihtne, lihtsas keeles esitatud, üsna kahtlust, et ta kõigile keeleliselt arusaadav, isegi neile, kellele eesti keel ei ole emakeel. Aga sellegi poolest ta ei mõjunud, mitte kõigile. Et siit loomulikult olen nõus, et alati kõigile ei saagi mõjuda. Aga mind huvitav küsimus on see, et mida me siit selle selge sõnumi kohta järeldame. Et kui ma teen hästi selge sõnumi, aga ta sellegi poolest ei mõju, et siis mis sellest kasu oli, et ma tegin hästi selge sõnumi? Et võib keeruliselt ka öelda. Äkki on niimoodi, et keeruliselt oleks saanud täpselt sama tulemuse, ma ei tea. Seda oleks huvitav testida, aga kriisiolukordades vist ei ole see koht, kus seda teha. Aga see ole jälle mõnes mõttes selline sama teema, et sa pead arvestama adressaati. Sa pead arvestama seda, kellega sa räägid. Ja inimeste siis selline info vastuvõtmise vajadus või see, et mis temale mõjub, on erinev. Mõni tahabki lihtsalt, et tee nii. Teine tahab, et ikkagi nagu oleksid faktid, argumentid, selgitused, näited on ja tahabki pikemalt on ja et ja noh, ilmselt on siin ka jälle hea näide selles, et kui me tahame, et mingisugune sõnum kohale jõuab, et see ei ole ainult keeleteadlaste töö või keeleinimeste ja keeletoimetajate töö, vaid siin tulevadki käitumisteadlased, kes aitavad sõnumit, selget sõnumit vormida, et siin on, jah. Just sellega väga nõus, et tänapäeval ju keelt ei uuri üldse mitte ainult keeleteadlased. Ise olin Tübingenis postdoktorantuuris psühholoogide juures, kes uurivad keelt uurivad need samad käitumiseteadlased, kognitiivteadlased, sotsioloogid, infoteoreetikud, kõik uurivad keelt mingisuguste aspektide alt. Ja sellega loomulikult väga nõus, et sihtrühmaga arvestamine oleks võibolla paremgi loosung kui keele selgus, sest keel ei ole selge iseenesest. No, see igasuguste lingvistiliste kriteeriumide järgi ütlus, et kanna maski, on väga selge. Aga kuidas siis mingitel psühholoogilistel, sotsioloogilistel, ajaloolistel ja nii edasi põhjustel ei täida oma eesmärki, siis need põhjused peituvad just nimelt seal sihtrühmaga arvestamises. Et see konkreetne kõneleja ei saanud hakkama selle konkreetse kuulaja ümberveenmisega. Mitte, et see keeleline väljend ei olnud ebaselge. Hiljaaegu räägiti hästi palju, või on räägitud hästi palju sellest, et Kaja Kallas tegi hiljuti enne Aktuaalset kaamerat pöördumise, kus ta siis, mis põhimõte, mida ta ju tegelikult öelda tahtis, oli see, et olge valmis, et võib tulla elektrikatkestusi, aga hästi palju heideti ette, et see sõnum sealt ei tulnud nii hästi välja, sellepärast, et ümberringi oli tohutult palju muud müra tema jutus. Kuidas teile endale tundus, kui te kuulasite seda? Päris põnev ülesanne. Selles mõttes, et mina noppisin sealt neid erinevaid sõnumeid välja ja võib-olla, kui ma nüüd panen ennast Kaja Kallase kingadesse, et siis võib-olla ta arvestas ka mitmed, no see olukord selle hetkel oli ju keeruline, et arvestas mitmete adressaatidega, et ta võis ju arvestada nendega, kes Eestist lähevad, vastavad nendele mobilisatsioonikutsetele, ehk et seal oligi võib-olla mitmeid sõnumeid või mitmeid nagu adressaate, et ma ei tea, mina selles mõttes sain sealt nendest sõnumitest aru, et...
jah , sest ega me ju tegelikult ei tea , mis oli Kaja Kallase suhtluse eesmärk . Kas ta tahtis edastada sõnumit , et olge valmis elektrikatkestusteks või oli midagi veel , või äkki midagi veel , just nimelt , midagi hoopis tegelik sõnum oli midagi mobilisatsiooniteemalist või hoopis mingisugune diplomaatilise suhtluse osa oli see , millest meiesugused üldse midagi ei jaga , et saadeti mingeid peeni sõnumeid kuhugi Euroopa Liidule ja NATO-le , ei tea ju . justiitsministeerium on viimasel ajal pidanud tegelema ka sellise temaatikaga nagu punamonumendid ja see on ka üks teema , mis hästi palju ühiskonnas on kirgi kütnud . Kui palju teie justiitsministeeriumis selle teemaga tegeledes olete mõelnud või arutanud selle üle , et sellega seonduv oleks arusaadav , et see , et mida te teete , oleks arusaadav inimestele ? Kui rääkida eelnõu ettevalmistamisest , eelnõu koostamisest ja noh , selle eelnõu puhul võib öelda , et kõik toimub ikkagi nagu päris sellise kiire ajaraami juures , et mitte sellise tavapärase õigusloome tempo juures . Et siis igal juhul peame me oluliseks seda , et normi sõnastused oleksid korrektsed , täpsed ja omaette küsimus on see , et kui tuleb uus regulatsioon , et siis seda tuleb ka tutvustada ühiskonnale , avalikkusele on ju , ja seal selline sõnumi täpsuse ja täpsuse nõue ja lävend on veelgi kõrgem , on ju , et selles mõttes me igal juhul mõtleme , et need normid , mida me sõnastame , oleksid täpsed ja keeletoimetajad annavad oma panuse siin ja jah . Et saaksid ikka kõik ühtemoodi aru nendest teemadest . jah , aga jällegi , et kuna on mitmed juristid mitmete ministeeriumide valitsemisaladega seonduvad teemad , et siis ega lõppkokkuvõttes ka õigusakti tekst on kompromisside tulem , et siin jah . Kuidas üldse käib õigusakti koostamine , see vist ei ole ju päris nii , et üks inimene selle teksti valmis teeb ja nii ta siis läheb ? No kui ma räägin õigusloome protsessist , et siis selline traditsiooniline kokkulepitud protsess algab väljatöötamiskavatsusega , et kui mingisugune eluline probleem või mingi poliitikasoov siis tõusetub , et siis koostatakse väljatöötamiskavatsus , kus siis kogutakse ideid , et tehakse see valmis , määratletakse ära probleem , räägitakse , millist eesmärki soovitakse , millised on erinevad lahendusvariandid ja hinnatakse nende erinevate variantide mõju ja siis kooskõlastatakse see ja kogutakse siis infot sihtrühmadelt , teistelt ministeeriumidelt , et millised probleeme ja lahendusvariante veel nähakse ning seejärel liigutakse siis eelnõu etappi , kui on ilmnenud , et tõesti õiguslik muudatus , see on siis vajalik . Ja siis hakatakse neid norme koostama , et väga erinevate stiilidega , väga erinevad eelnõu koostajad on , et kuidas keegi on harjunud sellega siis peale hakkama , aga lõppkokkuvõttes see norm siis kuju võtab , teksti kuju võtab ja jällegi hakatakse siis seda kooskõlastama , läbi rääkima ja siis täpsustama ja ideaaljuhul on siis keeletoimetaja algusest peale kaasas , aitab nõustada terminite valikul , teksti , ma ei tea , lause koostamise küsimustes , et ja siis ta lõpuks jah , liigub veel edasi siis näiteks , kui on Vabariigi Valitsuse algatatud eelnõu , liigub Riigikokku , Riigikogus tulevad veel muudatused , seal on omaette keeletoimetajad , et ja 101 inimest siis , 101 Riigikogu liiget selle siis lõpuks vastu võtab ja president lõpuks välja kuulutab ja Riigi Teataja avaldab , et selline kiire ekskurss normi loomesse . Aga ehk siis keeletoimetajad on ikkagi peaaegu algusest peale kaasatud sinna protsessi ? Ütleme niimoodi , et see on ideaalmaailm ja praktikas võib ette tulla erinevaid lahendusi . aga üldiselt küll ja sõltub ikkagi väga eelnõu koostajast , et mõned on väga sellised keeletundlikud , kes tahavad nõu pidada juba varakult , aga noh , eriti siin sellistes kiireloomuliste eelnõude puhul , et see liblika tiiva rips , mis siis keeletoimetajale antakse võimalus selle teksti juurde panna , et see võib olla nagu väga selline põgus , aga siiski jah , meie eesmärk on , et kõik need
seaduseelnõude tekstid oleksid keeletoimetatud. Aga kui palju juhtub seda, et mitmemõttelisus kirjutatakse sisse sihilikult mingis eelnõu valmistamise päris hilises faasis selleks, et ta Riigikogust läbi läheks? No vaat sellist statistikat ei ole. Ja isegi kui seda tehakse, siis seda ei kuulutata, vaid et ta lihtsalt kujuneb. Statistikat ei ole, ma mõtlengi rohkem tunde järgi. Ja. Praegu teine oluline teema, mis on just praegu päevakorras, on ju see eestikeelsele koolile üleminek. Mm. Ja seal kogu aeg viidatakse tagasi, et see on tegelikult kohustuslik olnud aastast 1993. Lihtsalt see on tolleaegsed seadused on nii mitmemõtteliselt sõnastatud, et seda ei ole kellelgi olnud vajadust tegelikult järgida. Ja tolleaegne mitmemõtteline sõnastus oli poliitiline kompromiss, et tolleajal ei läinud kangem või täpsem sõnastus lihtsalt just läbi. On, ja. Et, aga ma ütlen, et ka poliitika ja ka õigusloome, et eks see ongi kompromisside kunst, on, et lõppkokkuvõttes, noh, jah. Et seaduse arusaamatus võib kohati olla taotlus. See on olnud selle kompromissi saavutamise meetod. Mm-hmm. Et kui see seadus oleks olnud täpne, siis oleks see või teine erakond sellele vältimatult vastu hääletanud. Kirjutasime uduseks, kirjutasime arusaamatuks ja siis nad olid nõus. Aga noh, ma julgen öelda, et see selles mõttes ikkagi nagu valitsev ei ole. No ilmselt mitte kõik küsimused ei ole nii tundlikud ja nii erakondi erileeridesse jagavad, kui see eesti keele üleminek või punamunamandid. Mm. Õigusaktide juures on ju ka seletuskirjad. Kas see seletuskiri tegelikult juba viitab sellele ühelt poolt, et tegelikult see õigusakt ei olegi arusaadav? Mina ei ütleks, et selles mõttes see seletuskirja minu arvates põhieesmärk on tagada seda, et selgitada, miks me ka midagi tegime, mis on nagu need taustad, sest norm on ikkagi väga abstraktne, lakooniline ja seletuskirja eesmärk on illustreerida ja näitlikustada siis on ja et millised näiteks erinevad elulised olukorrad võivad selle normiga olla siis nagu mõjutatud. On ja et ma julgen öelda, et seletuskirjal on selline abistav funktsioon, aga ta ei ole kindlasti selle tõttu, et meie aktid vajavad nagu mingisugust sellist täiendavat, ma ei tea, siis põhjendust. Et selles mõttes õigusaktide puhul on ju seaduste kommenteeritud väljaanded väga, väga tavalised on, et sest kohtupraktika lõppkokkuvõttes võib mõjutada mingisuguse normi tõlgendamist ja. Aga põhimõtteliselt peaks seda õigusakti lugedes ka tavainimene aru saama, et mis on tahetud öelda? No see sõltub ilmselt sellest konkreetsest siis seadusest, et kui ma arvan, et paljusid inimesi, tavainimesi huvita see, mis on finantsinspektsiooni seaduses on, või ma ei tea, mingisuguses muus krediidiasutuse seaduses või see sama minu viidatud veterinaarseaduse paragraaf 61, et noh, need on erinevad, et aga perekonnaseadusest võiks aru saada. Samas pärimisseaduses ilmselt on vaja ka teada natukene meelde tuletada matemaatikat, on ja, et kui seal mingi, kuidas see pärimine kõik toimub, on ja pärandi jagamine, et see sõltub nagu konkreetsest aktist. Ja siin on nagu väga oluline roll sellele, et kui on mingisugune akt siis koostatud ja jõustub, et siis seda selgitatakse täpsemalt. Et need kohad, kus inimene õigusega kokku puutub, kus on selline olulise mõju, et siis seal on ka sellist rohkem selgitustööd. No ja lisaks peaks vist rõhutama, et seletuskirja nimi, no see sõna seletuskiri ise on natuke eksitav, sest see dokument ei sisalda mitte ainult seletusi, vaid ka näiteks mõjuanalüüsi. Olen just äsja lugenud selle sama kooli keele ülemineku seaduseelnõu seletuskirja, mis oli 80 lehekülge, päris niisugune töömahukas lugemine ja millest mälu järgi umbes pool oli mõjuanalüüsid, et kuidas see mõjutab seda sihtrühma, kuidas see mõjutab toda sihtrühma. Jah,
ja selles mõttes ka nagu ta selles mõttes jällegi selgitab on ju, ja tuues välja nii positiivsed kui ka siis võimalikult mingid negatiivsed tagajärjed. Just, et ta ei selgita selles mõttes, et seaduse tekst on arusaamatu ja ma nüüd selgitan selle teksti arusaadavaks. Just, mitte selles mõttes. Plus, et ta kirjeldab ka siis ka seletuskirjas on ju protsessi kirjeldus ja on, keda on kooskõlastatud. Ehk siis selline detailne kirjatükk. Aga Margit, sina oled ka sellise ajakirja nagu õiguskeel peatoimetaja. Mis on selle ajakirja eesmärk või kes on selle sihtrühma? See on väga hea küsimus, sest me oleme just praegu seda ka selles mõttes nagu mitte uuesti mõtestamas, aga noh, ikkagi mõtiskleme sellel teemal. Ja minu jaoks on see sihtgrupp, võib-olla peamine sihtgrupp, ongi õigusloomega kokku puutuvad inimesed, õiguse rakendajad, õiguskeele toimetajad, et kellel on mingigi kokku puude õigustekstidega. Et võib-olla see võiks olla see sihtrühm, kuigi meie need artiklid on nagu küllaltki sellised ka eripalgsed, et on üldkeelsed, üldkeele kohta artikleid on ja et sihtrühmana jah, ma näen inimesi, kes on, kellel on õigusega mingisugune kokkupuude, õiguskeelega ja ka üldiselt, kes on õiguskeelest huvitatud tudengid, et see sihtrühm võib olla selline. Et tava inimene tegelikult võib ka pilgu peale. Absoluutselt, et kes on huviline, meil on väga põnevad artiklid seal, et siin alles mõni number tagasi oli meil ülevaade, näiteks just oligi kriisiaegsetest sõnumitest on ja et piltidega kõike puha, et kutsun üles lugema ajakirja õiguskeel ja kes tunneb, siis ootame ka kaastöid. Keeleteaduses on ta üks niisugune suhteliselt hästi tuntud võimalik avaldamiskoht ja ka lugemiskoht, et seal on avaldatud mitte ainult juurakeelt, vaid ka laiemalt keelt puudutavaid artikleid. Te mõlemad olete enda valdkonnas päris pikalt tegelikult juba töötanud ka, et kui te vaatate ajas tagasi, siis kui palju on üldse muutunud see, et mõeldakse selle peale, et keel oleks selgem ja et sõnumid oleksid selgemad. Kas on ajaga toimunud mingisugune positiivne muutus? Ma ei tea, võibolla sina oskad paremini, sa oled jälginud seda, sest noh, ei oska nii suuri järeldused. Üks muutus, mida võibolla näha, on selle sama kasutajaga arvestamise poole, mida võiks nimetada ka niimoodi, et suurem teaduse põhisus. Ja teadus on nüüd mitte selles mõttes, et ma pean olema teadusasutuses või ülikoolis tööl, vaid selles mõttes, et ma olen uudishimulik. Et ma tõepoolest uurin, et ma mitte ei oleta, kuidas inimesed seda teksti mõistaksid, vaid ma lähen ja katsetan. Ja ma proovin seda oma sihtrühma peal, no, kas või see sama täiesti käepäraste vahenditega proovimine, et loen vanaemale ette, vaatan, mis nägu ta teeb. Aga võin teha ka süstemaatilisemalt, võin teha AB-test oma veebilehe peal või muid selliseid katsetusi, kus ma päriselt hangin välismaailmast kinnitust oma hüpoteesidele selle kohta, et mis moodi on mõtet väljenduda. Et see on küll viimase paarikümne aasta jooksul väga palju rohkem levinud. Samuti see selge keele liikumine ise on Eestisse jõudnud selle viimase paarikümne aasta jooksul, et eriti ingliskeelsetes riikides on ta tegelikult vanem, aga Eestis hakati temast rääkima umbes nüüd selle vaadeldava perioodi jooksul. Nii et kui me võibolla 5 või 10 aasta pärast nendel samadel teemadel uuesti räägiksime, siis võibolla selleks ajaks pilt on ka hoopis muutunud. No ikka väga tahaks loota, et nagu kogu elu läheb edasi, siis ka see valdkond läheb edasi ja ekis me täiesti süstemaatiliselt töötame selles suunas, et uurida, missugune väljendus on selge, uurida, kes ja kuidas saab seda mõjutada, kas seda saab näiteks mõjutada tsentraalselt, kas me saame öelda mingi konkreetse sõna kohta, et see sõna on selge või see sõna ei ole selge, või on see niisugune küsimus, mis vajab juurdepääsu sellele konkreetsele tekstile, vajab seda sama kuulajaga arvestamist, et see sõnum sellele sihtrühmale on selge, aga sellele teisele sihtrühmale ei ole, sest nemad ei ole niisugusega harjunud. Ja et millest see oleneb, kes saab seda mõjutada,
missugused mõjutamise meetodid on siiamaani töötanud. Seda kõike uurime päris aktiivselt ja ma oleks sügavalt pettunud, kui meie tööl 5 aasta pärast mingit tulemust näha ei oleks. Lõpetuseks, mis soovitusid annaksite nendele inimestele, kes peavad tekste koostama ja eeldatavalt siis selgeid tekste, et kuidas julgustada neid selgelt kirjutama? No, mina teeks nagu vaheteo, siis on ju õigusakti tekstile ja tekstidele, mille vahendusel me suhtleme kodanikega. Et võib-olla nagu selline õigusakti teksti puhul ma lihtsalt ütleks kolleegidele, et olge julged, suhelge oma keeletoimetajatega, et neist on väga-väga palju abi ja siis kodanikega suhtlemise tekstide koostamisel ma julgustaks olema hästi selline empaatiline, sõbralik, mõtlema, et mida siis kirjasaajal päriselt vaja teada on, siis mis sõnumid sa talle siis edastab. Et sellist empaatiat soovitaks. Jah, täpselt sama. Ainult laiendaksin seda, noh, kuna mina ei ole piiratud juuraga, eks ole, või nende riigi ja kodaniku vaheliste suhetega, siis tegelikult täpselt sama üles on ju igasugusel kirjutajal. Isegi kui inimene kirjutab isikliku blogi eesmärgiga oma brändi ehitada või kui ta kirjutab oma ettevõtte blogi eesmärgiga selle ettevõtte tooteid paremini müüa, siis neil on täpselt sama ülesanne olla arusaadav, mõjutada oma kuulajat mingis endale meelepärases suunas, noh, kas või informeerimise suunas, kui mõelda arsti ja patsiendi vahelisele suhtlusele, et kui arst kirjutab populaarsesse meditsiini ajakirja midagi haiguste ennetamise kohta, siis tal on täpselt sama ülesanne olla arusaadav. Ja selle juures minu mõelest pädevad kõik need tavalised kirjutama õppimise soovitused. Esiteks loe nii palju kui vähegi jaksad, eelistatult loe selliseid tekste, millele sa tahad sarnaneda. Et kui sa tahad tädimaalile arusaadavalt väljenduda, siis loe neid tekste, mida loeb tädimaali, ära loe neid tekste, mida loevad juristid või mida loevad arstid. Et kui sa tahad patsientidele arusaadav olla, siis loe neid tekste, mida loevad patsientid. Ja teiseks kirjuta julgesti. Ära karda, noh, see tühja lehekülje kramp on ju, et ära karda kirjutama hakata, kirjuta, katseta ja tasapisi läheb see paremaks. Need on head soovitused, millega otsad kokku tõmmata. Aitäh Margit Juhkam ja Arvi Tavast täna stuudiosse tulemast. Suur tänu. Aitäh. Mul on nüüd hea meel stuudiost tervitada Eesti Keele Instituudi vanem selge keele nõustajat Katre Kasemetsa. Tere, Katre! Tere! Ja räägime selge sõnumi võistlusest. Katre, mis võistlus on üldse selge sõnumi võistlus? No alguse sai see juba aastal 2014 ja selle aastal korraldasime 8. korda. See võistlus on kutsutud ellu selleks, et levitada head eeskuju, koondada selge keele mõtteviisiga inimesi ja laiemalt edendada siis Eestis selget tavalikku suhtlust. Selle võistlusega tõesti meil on esitatud nende aastate jooksul umbes 600 tööd. Sel aastal esitati 86 võistlustööd ja see on siis veidi üle keskmise juba, nii et selle üle meil on väga hea meel. Ja tõesti, mida me oleme soovinud algusest peale, mis on olnud selle võistluse eesmärk, me oleme alati arvanud, et hea eeskuju nakatab, et halba on niigi palju, on ka sellised võistlusi maailmas, kus antakse mõlemat, et antakse siis segase sõnumi märk ja samas ka selle selge sõnumi märk, aga meie oleme otsustanud, et me seda ei muuda, me oleme küll arutanud seda aastate jooksul ka töörühmas, et sest alati on seda negatiivset ja halba on nii palju lihtsam leida, aga sellel on juba niigi palju tähelepanu, et me soovime eelkõige ja levitada head eeskuju ja innustada teisi ka oma suhtluste selgemaks ja sõbralikumaks muutma.
No 86 esitatud tööd ilmselt näitab väga hästi, et hea eeskuju nakkab, see on ikkagi päris suur arv, aga mitmes kategoorias auhindu jagatakse? Ja Eesti kontekstis on see tõesti väga, väga suur arv, et ma võin siin korra veel sellele märkusele lihtsalt vastata, et tuua võrdluseks ehk Põhjamaade võistluse kohta. Tõsi küll, seal keskendutakse rohkem tekstile, meie oleme läinud laiemaks, kohe ma räägin kategooriatest ka. Ja seal noh, võrdluseks võib tuua Soome, Rootsi ja teised Põhjamaad, mis on ju palju suuremad, eks ole, meist seal näiteks esitatakse paarkümmend tööd. Aga jah, need kategooriad, et me tõesti ei ole mõelnud, et tekst ei ole ju ainuke, mis peaks selge olema, et me räägime siin ka pildist. Me räägime teksti ja pildi kombinatsioonist, mis on siis selline kõige levinum praegu, sest puhtal kujul ütleme seda pilti leiab nagu kõige vähem, kus see põhisõnum tuleb ainult pildina. Et teksti leiab, kui seal võib vähesel määral olla illustratsiooni toetama. Ja neljas kategooria on meil siis olnud edendaja. See on olnud siis ikkagi üks asutus, kes on juba oma tegevusega laiemalt võtnud sellise selge ja sõbraliku suhtluse oma asutuse ettevõtte organisatsiooni eesmärgiks. Ja seda siis on hakanud juba veidi süsteemsemalt ellu viima, et neid asutusi ka juba on. Kes aastal 2022 siis said selge sõnumi auhinna? No tarbeteksti kategoorias võitis Tervisemuuseumi saade, audiosaade siis Synaps, kus siis laiendatakse siis neid teemasid, mida saatejuht, kes on ühtlasi ka muuseumi giid, mida seal giidi tuuri ajal siis inimesed, eks ole, küsivad, et tuuri ajal ei saa neid nii põhjalikult käsitleda ja siis selline huvitav saade 2020 aasta kevadel loodigi, mis sai alguse kodus lindistamiseks ja nüüd on selline väga, väga huvitav kasvanud välja selliseks heaks saateks Eesti muuseumi maastikul ja tagasiside on olnud ka autorile ja saatejuhile väga hea selles mõttes, et on kiidetud tema väga tundliku teemakäsitlust ja väga head ja selget diktsiooni. Nii, aga lähme edasi siis tarbepildi kategoorias võitis selle aastal siis kampaania Tule doonoriks, et aita tulla toime verevähiga. Selle siis kutsusid ellu regionaalhaigla verekeskus ja hematoloogide selts. Ja see on siis pildina selline huvitav, ütleme selline huvitav ja julge ja provotseeriv katse, et kujutatakse siis meie neid tarbeesemeid seal, aga pildil on seal hoopis veri, et siis selle patsiendi jaoks on see veri, just see doonorveri tarbeese, mida tal on vaja ellujäämiseks, et selline julge provotseeriv lahendus, mis siis loodetavasti köidab tähelepanu ja aitab ka siis rohkem doonoriks olema inimesi ja siis nende tegijatega rääkides juba tagasiside oli ka see, et see on tõesti äratanud tähelepanu ja tagasiside on olnud see, et tõesti neil on rohkem inimesi tulnud seda verd loomutama. Nüüd siis tarbeteksti ja tarbepildi kategooria, mis siis on nende kahe koos, nende kaks siis nii tekst kui ka pilt siis toimivad koos ja täiendavad üksteist on rohkem tasakaalus, et seal on alati kõige raskem seda valikut teha, sest sinna on saadetud ka alati kõige rohkem kandidaate. Nii et seal võitis siis selle aastal Transportiameti ohutuskampaania, kergliikurite ohutuskampaania. Et see oli siis suunatud sellele, et kui sa tõuksiga sõidad, siis ole kaine, sõida üksi ja rahulikult sobival kiirusel siis. Et kuna see nähtus on siiski suhteliselt uus meie linnapildis ikkagi veel, siis selle ajal, kui jälle see hooaeg algab, siis on hea neid asju, neid küll
üsna lihtsaid asju, aga ikkagi meelde tuletada niimoodi, et nad ka siis selle tõukeratta kasutajale linnapildis hästi silma hakkaksid. Ja selge sõnumi edendaja oli siis sel aastal meedialabor Levila, kes siis oma on selline kvaliteetne, selge ja juurdepääsetav aeglane ajakirjandus, nii nagu kirjutas selle Levila esitaja, nemad ise ennast ei esitanud, et esitas üks siis nende kuulaja vaataja, et neid saab ka väga professionaalses esituses kuulata, mitte siis ainult lugeda, et see on ka selline väga suur pluss. Ja nad ise oma lugusid luues siis püüavad silmas pidada üsna laia sihtrühma, et siis kuni keskkooliõpilasest kuni vanaemani, nagu nad ise ütlevad. Ja et nende lugu ei pea olema lühike ega pikk, vaid haarav ja mõistetav. Nii et, ja oli ka see aasta eriauind, mida me ei anna igal aastal välja, et selle siis sai Slava Ukraini ja Postimees gruppi siis korraldatud annetuskampaania 1000 kangelast lumes, mis siis, sellest on ilmselt ka juba räägitud, et mis siis oma eesmärgi sai kahekordselt täis kuu aja asemel 3 päeva jooksul. Ja seda ilmselt toetas selline selge suhtlus, et kuhu see raha läheb, kellele läheb, mis jaoks, mida täpselt ostetakse ja hästi selge annetusprotsess samamoodi. No ühe võitjaga me õige pea teeme siin saates ka juttu, aga lõpetuseks ma küsin sinu käest, et see konkurs on kestnud mitmeid aastaid. Kas need tööd, mis on konkursile esitatud, on kuidagi ajas ka muutunud? No eks iga aasta on neid töid, mis on kajastavad selliseid aktuaalseid teemaseid ühiskonnas, et me oleme ka olnud üsna selline ühiskondlikult tundlik, on see võistlus olnud tegelikult kogu aeg, et ütleme viimasel ajal siis tervise teema või keskkonna teema, et see kohe torkab silma, et sellest valdkonnast on hästi palju töid esitatakse. Aga on loomulikult ka sellised ajatuid teemasid, et noh, tervise teema on ju ka ajatu ja keskkond, need on tegelikult samal ajal ka ajatud teemad, aga jah, et need teemad, mis on ühiskonnas üleval, et neid kuidagi nende teemalisi töid tuleb rohkem, aga selge sõnum on ikka selge sõnum selles mõttes, et me oleme alati ju hinnanud seda tööd ise ennast, et kuivõrd ta kõnetab sihtrühma, kuivõrd on hästi seal keeleliselt või pildiliselt siis väljendatud, et see aasta just žürii väga palju keskendus jah sellele ja arutelu oli selle üle, kui me neid töid hindasime, et kas see töö ikka vastab selle sihtrühma ootustele. Aitäh selgest sõnumist lähemalt rääkimast, Katre Kasemets. Aitäh teile. Mul on nüüd hea meel tervitada stuudios Levila juhti Daniel Vaarikut. Tere, Daniel! Tere! Ja tuleb õnne soovida sellepärast, et Levila on selge sõnumi edendaja tunnustuse pälvinud. Palju õnne! Aitäh, see on väga lahe tunnustus. Mis see tunnustus sinu jaoks tähendab? No mõnes mõttes see oli heas mõttes üllatus, et me ju ise tahame kogu aeg rääkida nagu lihtsamalt. Et mina ise arvan ka, et on hästi palju probleeme sellest, et asjatu keerulisus saadab kõiki nagu selgitusi ja igapäeva elu nagu asju meil Eestis ka, et alati sellest, et meie seadused ei ole alati selged, aga lõpetas sellega ka, et sa teed ajalehe lahti või mingisugune saidi lahti või hakkad midagi kuulema, seal räägitakse midagi sellist, et sa lihtsalt olemata asjatundja ei saa aru ja see võib olla vägagi suurte tagajärgedega. No see tunnustus on võibolla selle poolest ka veel erilisem, et ei esitanud ju ise ennast sellele konkursile, ei, üllatus, ja. Vaid just, et keegi teie fänn esitas. No mega, et on fännid. Väga tore. Aga räägime natuke Levilast lähemalt ka, et kui keegi ei tea, mis on Levila, siis mis asi Levila on?
No me teeme hästi palju lugusid Eestist ja Eesti inimestest ja me teeme seda igas vormis, nagu me võime teha video, dokumentaalfilme, kuuldemänge ja siis ka lugusid. Nii et me oleme ajakirjandus, et selle kõige nagu klassikalisemas mõttes ka. Meie alustasime 2019 lõpus nagu uue siis ajakirjandusväljaandena ja võtsime üsna suure ülesande hakata tõesti tegema kolme eri tüüpi asja nagu video, audio ja siis tekstid ja tänaseks me oleme neid ikkagi mingisugune mitu sada juba tootnud. Sa oled ise ju pikalt ajakirjanikuna töötanud ja... Mitte väga pikalt. Aga sa oled ikkagi töötanud selles vallas ja pluss sa oled ka teisel pool, ehk siis kommunikatsiooni vallas olnud. Et miks sa tundsid, et on vaja sellist uut ja teistmoodi meedia väljaannet Eesti meedia väljale? No oli natuke selline umbne tunne. Kõigepealt oli umbne enda nagu sellises nii-öelda selles konsultanti rollis. Mulle tundus, et ma ei leia enam seal huvitavaid nagu asju, mida teha. Et ja teiseks mulle tundus, et see, mis praegu huvitavad asjad toimuvadki mujal ja mulle tundub, et ajakirjandus on üks koht. Et on küll tihti räägitud, et ajakirjandus kuidagi on noh, et seda ei saa muuta ja ta ongi selline, nagu ta juba tükka aega on olnud, et siin on kliki pealkirjad ja noh, need ärimudelid, mis on. Ja, aga mina olen täitsa veendunud, et praegu on just see aeg, kus saab muuta. Ja see tekitas mul sellise tunde, et ma tõesti tahaks proovida uuesti ajakirjandusse nii-öelda tagasi tulla. Kuidas nüüd tundub, kas oled saanud selle muutuse ellu viia, mida sa tahtsid viia? Ellu viia, see tähendab nagu oleks valmis, et seda ei ole, aga et meil on olnud mitu asja, mille puhul me tunneme, võt seda me tulime tegema, et see tunne on nagu väga lahe, kus saad aru, et nüüd see juhtus, mida me tahtsime, et me suutsime rääkida väga erinevate inimestega, et see lugu jõudis nagu mitte ainult Tallinnas, vaid see jõudis kuhugi, ma ei tea, Tõrvas, Vasselinnas, Pärnus, igale poole. Ja no üks selline hästi huvitav näide on see, et me teeme natuke koostööd Lux Expressiga. Ja meil on üks dokumentaalfilm ühest Afganistanis tegutsenud Eesti üksusest, mis kandis kõige rohkem kaotusi ja siis ühe meie töötaja ema ütles, et ta oli sõitnud Lux Expressiga ja kõigil ekraanidel oli see meie film, et see nagu minu jaoks oli nagu üks lahedamaid kujundeid nagu kuulda. Keda te ise Levilas enda sihtrühmana olete kaardistanud? No, see ongi see asi, et me oleme elame hästi sihtrühmastatud maailmas ja sihtrühmadega nii-öelda tegutsem nagu toimib, aga kui need ajada väga kitsaks, siis ta hakkab killustama. Et noh, meil ongi siin ma ei tea, mingisugused väga konkreetsed vanusegrupid, väga konkreetsed tüüpi inimesed, huvid, no ma ei tea, keegi nagu ketsi fännid nagu vanuses see ja see, me teeme neile nii-öelda sisu ja siis see kõik tähendab seda, et need ketsi fännid just kui ei tarbi kunagi sama lugu, mida tarbib näiteks mingisugune 36-aastane mingisugune raamatupidaja. Ja mulle tundub, et kui see, noh, see nagu töötab ühest küljest, aga teisest küljest see killustatus on nagu see, mis ei ole nagu lõpuni hea. Ja siis meie olemegi läinud natuke vastu voolu, et me ei mõtle otseselt nagu sihtrühma peale, vaid me mõtleme selle tunde peale, mida meie lugu võiks inimestes nagu esile kutsuda. Ja see tunne on inimese tunne, et see ei ole ainult sihtrühma tunne, eks ju, et see on nagu see, et me kõik oleme võimelised tundma nagu kurbust või me oleme kõik võimelised tundma rõõmu ja me proovime seda laiendada. No loomulikult me saame aru, et sellel on piirid, et sa ei saa täpselt samasugust asja teha nagu erinevatele inimestele, aga me proovime teha, et alati vähemalt kaks sihtrühma. Ja noh, näiteks teeme midagi noortele, siis me mõtleme alati, et noh, äkki nad saavad seda koos vaadata vanematega, aga see peab nii ka olema, et see noor ei tunne, et see on nagu nõme ja vanemad tunnevad, et nad nagu just kui saavad aru. Et see on see, mida me proovime leida nagu. See tundub päris raske väljakutse olevat. Aga seda on õnnestunud saavutada näiteks see sama dokfilm Estkoi 8 Afganistani. Et selle puhul paljud inimesed ise ütlesid, et esimest korda nad tundsid ka filmis osalejad või nendega nagu sarnasest kohast tulevad inimesed ütlesid, et esimest korda nad tundsid, et on mingi selline asi, mida nad võibolla ei ole oma perele isegi rääkinud, aga nüüd see on nagu väljas. Ehk siis kui sa mõtled, et see ongi, sa said
rääkida nagu oma lugu nendele, kes on saatuse kaasad, aga sa perele said ka rääkida. Ongi kohe kaks sihtrühma tegelikult. Ja noorte lugudega meil on ka, et meil on tegelikult popmuusik Manna rääkis, tegi oma enda elust mõned lood meile. Need on siis nagu teksti ja audio kujul ja need siis me kuulsime, kuidas nii vanemad kui teismelised mõlemad pooled nagu suutsid neid nagu lugeda ja olid sellest mõjutatud. Levilat võib pidada aeglaseks ajakirjanduseks. Mis moodi aeglane ajakirjandus vastandub sellele nii-öelda uudisvoole, mis me iga päev see on nüüd see, et me tegelikult ise ei pea. See on nii naljaks, et meil on lugusid, mis on sellised kaua tehtud ja nad võivad olla mitmeosalised ja pikad, et võib nagu tunde kuulata. Aga see ei ole nagu eesmärk, see tempo ei ole meie eesmärk. Meie eesmärk on hoopis see, et oleks huvitav. Eks siis, kui on näiteks ka 7-minutiline video, mis ei võta ju elust palju või isegi 3-minutiline video. Ja kui see on huvitav, siis ta võiks olla meil. Ja me lihtsalt võib-olla alustasime sellega, et meil oli esimesed lood olid nagu vägagi pikad. Ja me jätkame ka nendega, sest me ise usume, et pikad lood on väga head. Aga see nagu ei ole meie... On jah, meil on aeglast ajakirjandust ja me proovime seda teha võimalikult hästi, aga see ei tähenda, et me ei prooviks teha sinna vahele selliseid natuke kiiremaid asju, aga võib-olla, mis seda aegluse asja veel natukene siiski õigustab meie puhul on see, et väga paljude asjadega me teeme ikkagi hästi kaua tööd, et isegi kui ta on nagu tarbida kiire ja tempokas, näiteks praegu ilmub meil raamat eelmisest presidendist ja mõte on see, et ta on kiire ja tempokas, aga seda on ettevalmistatud 5 aastat. Eks siis see ettevalmistamise aeg võib ikkagi aeglane olla, et lihtsalt ei saa kiiremini, peadki tegema kaua on. Sa juba mainisid seda, et teil on sellised pikad ja põhjalikud lood. No üks esimesi lugusid vist oli Alkoholi lapsed, kui ma nüüd õigesti mäletan, mis hakkas minu mõelest sotsiaalmeedias hästi levima ka, aga kogu aeg on pigem räägitud meediamajades seda, et inimesed ei taha pikki lugusid lugeda, et sinna kulub liiga palju ressurssi. Teie näite puhul tegelikult need pikad lood siis õigustavad end. Üle 50 000 inimesed on seda lugenud ja see on raske lugu, aga ma arvan, mis seal juhtus, oli see, et inimesed, väga paljud inimesed tundsid, et see rääks neist ja see töötas. Aga ka selle loo puhul ma olen kahelt juhtumilt kuulnud seda, kuidas seda loeti kogu perega, ehk siis jõuti mingisuguse lahendus, ma ei tea, kas on mingi lõpliku lahendus, aga mingisuguse lahendava tunde, nii et loeti koos isa ja tütrega näiteks, et tütar saats isale ja nad said siis rääkida millestki, millest nad varem ei saanud rääkida. Ja et selles mõttes, kui mingi lugu puudutab inimesi väga, siis ei ole vahet, kui pikk ta on. Et ta võib olla kas või nii paks, raamatuna. Et kui ta tõesti puudutab, milleks peatuda nagu, milleks peatuda enne, kui kõik on räägitud nagu. Levila puhul torkab silma see ka, et te ei kasuta selliseid tavalisi kõneroboteid nagu ülejäänud meediaväljaanded, vaid teil on näitlejad, kes siis selle kirjaliku tekstiga ette loevad. Miks selline valik? Me tegelikult eelistaks, et lugude autorid võib-olla isegi kõigepealt loeksid, aga paljud ei tunne ennast selles mugavad ja siis meie järgmine eelistus on näitlejad. Aga ei, meil on mõned lugude autorid asjad, ma ise loen oma asju näiteks. Miks või? Me nüüd toodame seda lugu nagu selles mõttes, et ta nagu tervik, et see audio on ka nii, et Janek Murt teeb ikka sinna sageli originaalmuusika ja siis hetkel ei ole kõnerobotid veel nii head. Nagu ei välista seda, et kui nad on tõesti väga head ühel hetkel, et siis me võime neid ka kasutada, aga praegu on selge see, et näitleja ikkagi suudab seda teksti mõtestada mõned suuremad tekstid, mis meil on olnud seal, ma ei tea, Sergo Vares või keegi näitlejatest tuleb lugema, siis näed, ta on nagu tööd teinud sellega, ta on märkmeid täis, siit mingi jutt, siit läheb üles, siit see on, et sa saadki aru, et see nagu teos ikkagi ise endas, millele siis näitleja annab juurde nagu veel selle emotsiooni, aga ma nagu näen samal ajal kogu aeg seda tehnoloogia arengut, et võib-olla üks päev juhtub, et
selles tootmises see kõnerobot on lihtsalt ka juba nii hea, et siis me ka, noh, me ei ole nende vastu üldse. Lihtsalt, et praegu tuleb parem tulemus niimoodi. On sul andmeid selle kohta ka, et kumba rohkem eelistatakse, kas lugeda teksti või siis pigem kuulata? On andmeid, et üldiselt lõpuks ikkagi see lugemine on nagu suurem, aga huvitaval kombel need, kes kuulavad, need on meeletult suurema või mitte, ma ei tea, ma ei oska seda mõõta, aga need on nagu sageli nagu suuremad fännid. Eks siis kuulajad jäävad kuulama nii, et nad nagu lihtsalt küsivad, millal saab veel. Et lugejatega seda nagu vähem, et kuulajad on nagu tõesti, nad kuulavad seal Spotify's või iTunes'is või siis võib-olla ka meie lehel, aga nad on noh, leidnud oma elus selle koha sellele kuulamisele, kus nad nagu tunnevad lausa, et mingi tühi hetk on, kui midagi ei ole kuulata nagu ka seda noh, meie asju näiteks. Et see kogu maailmas see kuulamine on kogu aeg tõusnud, aga hetkel ma võiks öelda statistiliselt, et meil on ikkagi oluliselt rohkem lugejaid või vaatajaid. Kõige rohkem on viimasele video vaatajaid. Et siis see audio on, aga seda nagu see tagasi, mis sealt tuleb, see on kõige soojem alati. Inimesed on kuidagi elavad selles loos nagu tänu võib-olla kõigele sellele helile ja näitle ja tööle ja loole endale kõigele nagu võib-olla saavad suurima elamuse. Kuivõrd on levilal mingid selliseid selgekeelsus põhimõtteid, mida te järgite? No meil on, et aga see on, kuna meil on väga palju erinevaid autoreid olnud, siis me ei suru nagu neid inimesi nagu päris nagu raamides, et meil on ikkagi see, et kui sul on liiga pikad paragraafid, et siis tee nagu mõtteühikuteks kuidagi lühemaks, et noh, lihtsalt lugeda oleks lihtsam, et sageli on eriala terminid, prooviks nagu vältida. Me ei saa öelda, et neid üldse ei sattu lugudesse, aga nad peaksid siis olema ikka hästi õigustatud. Ja mõne autorega me oleme nagu vaielnud, et ma ei mäleta konkreetselt juhtumit, aga et see ei ole vajalik, aga siis nagu autor ikka ütleb, et tal on tunne, et see tahab, et see jääks, et siis me nagu jätame nagu eriala termini nagu sisse. Aga üldjoontes ma arvan, et kui ei saa kuidagi teisiti seletada, siis ilmselt võib-olla on natuke ka mugavuse küsimus, et kui me tahame rääkida inimesele, noh, levile üks mõte on see, et rääkida inimesele, kes muidu selle asjaga ei tegele näiteks, et siis eriala terminitega alustada võib-olla natukene halb mõte, et tal on juba üks uks ees, mida ta peab rohkem nagu lükkama, ja. Teil levilas ilmub ka tõlkelugusid, noh, nende puhul on ka ilmselt natuke ikkagi keerulisem kohati tõlkida, kui lihtsalt nullist ise tekst valmis kirjutada. Või ja näiteks mõned meie Ukraina lood tulevad läbi kahe tõlke, et meil on meie töötaja Ukrainas Irina, väga hea ajakirjanik, et ta vahel on kirjutanud meile inglise keeles, siis me oleme... Tähendab, see juba tähendab, et tema tõlkis enda jaoks selle ukraina keelest inglise keelde ja siis meie oleme selle tõlkinud nüüd eesti keelde ja meil on tegelikult ukraina tõlgid ka olemas ja see on nagu pikk lugu, aga väga huvitav on see, et tegelikult on kõige parem tõlkida otse ukraina keelest, sest et ukraina tõlgid on hästi motiveeritud, nad kirjutavad alati lõpu võidu nimel. Levilal, nagu sa juba mainisid ka, on tegelikult noh, audiosisu, videosisu, kirjalik sisu. Kui te nüüd otsustate, et mingit teemat käsitleda ja panete paika, et teha seda mingis siis vormis, siis kuivõrd see vorm erineb teistest vormidest? Et millised on need nüansid, mida peab tähele panema? Et kui nagu video ja teksti võrdlus või? Jah. Mm-hmm. No see on ikka väga öö ja päev, video koosneb ikkagi võttepäevadest ja tohutust monteerimisest ja samal ajal tekst allikatega mingisugust ma ei tea, seal on nagu noh, mõlemad võtavad aega, et ma ei ütleks nii, et videolugu saab nagu kiiremini teha, aga kogu see lähenemine ikka teine, tavaliselt on meeskond ka teine, et me tegelikult teemeks selle valiku selle järgi, et kas meil on autor loole, et kui autor tuleb videosuunast, siis tõenäoliselt läheb videoks ja kui autor tuleb tekstisuunast, siis tõenäoliselt see läheb tekstiks.
Kuivõrd selline formaadi valik aitab ka selgele sõnumi edastamisele kaasa? No ma arvan küll, et esiteks on inimesed väga erineva harjumusega, et meie YouTube'i vaatajaskond on nagu täiesti teine, ta on 10 aastat noorem näiteks kui meie kodulehe kasutajaskond. Kui vanadest inimestest me räägime siis? Kui, ma peast ütlen praegu, aga et kui ma ütleks nii, et vist oli nii, et 35-44 on meie Levila nagu see kõige suurem grupp, siis YouTube'is on kõige suurem 25-34. Aga seal juures YouTube'is on esimese kolme seas on ka 18-24. Ehk siis ta on hästi kõrgel kohal tegelikult seal, aga meie Levila enda lehel nagu just kui ei ole. Ja see on pikem tehniline asi, aga ma arvan, et üks põhjus on see ka, et meie päris palju inimesi tuleb meile Facebookist ja noored seal väga ei ole. Ja aga YouTube'is nad on. Aga Facebookist olete ka leidnud sellise oma lähenemise, et seal on ka sellise piltpostitused. See on küll üks selge, võibolla ma arvan, ma ei tea, kas miks see otsus tuli just meid valida, aga ma ise mõtlesin, et äkki üks asi oli see, et meil on seal klikivabad uudis, et selle mõte on see, et meil on selline väike plakat, seal on pealkiri ja all on kõige olulisem asja, mis sa teada saama peaksid selle asja kohta, et ma ei tea, Tallinna lahes ujus mingi vaal ja siis all on, et suudeti viia ta kuhugi Põhja-Jäämere. Suvaline näide on, aga sa juba tead, ta ujus seal, ta juba kõik on korras. Et selle mõte on siis tagur pidi pöörata see, et sa ei pea üldse klikkima. Sa lihtsalt vaatad, sa jookseb sul mööda, aha, selline asi oli. Aga kui vajas võid klikkida, siis saad natuke rohkem, aga mitte ka liiga palju. Et seal me oleme üritanud siis sellene väikse ruudukese sees nagu võimalikult suure selguseni jõuda. Kas meil alati õnnestub, et see lihtsustamises on alati omad riskid? See võib tegelikult valesti näiteks kogemata valesti öelda, aga me nagu proovime eksida lihtsustuse suunas läbi selle, et esiteks ikkagi fakt on õige ja siis kui inimene ise rohkem tahab, seda saab kohe juurde ja siis me, kui sa sinna veel lähed päriselt ikkagi klikid, et siis me proovime ikkagi linke rahulikult panna teistesse kohtadesse, nii et sa saaksid huvikorral kohe minna nagu süvenema. Millised on su tuleviku vaated Levila osas, et mis sa tahad, et Levila veel ära teeks? No meil on nagu see, et nagu mõtlemegi, et need talendid või need inimesed, andekad inimesed, kes meiega kogu aeg on siin hüpanud meie paati või teinud meiega koostööd, et anda neile võimalust teha oma elu nagu unistuste nagu lugu. Midagi, milles pärast mõtled, et võt, seda ma nagu olin tükk aega, ma olen tahtnud midagi sellist teha, nüüd ma sain selle ära teha. Anda neile see võimalus, nii-öelda, et on üks koht, kus sa saadki seda teha. Ja kui me suudame neid näiteks järgmine aasta nagu piisavalt palju teha, et siis see ongi väga suur asi juba. Ehk siis Levil on natuke nagu see džin, kes pudelist välja tuleb, täidab soove. No jah, aga muidugi edes valib, täid kõiki soove ei teida. Aitäh, Taaniel Vaarik, täna saatesse tulemast ja Levilast lähemalt rääkimast. Aitäh. Selline saigi tänane saade, aitäh vaatamast. Aga iga saate lõpus küsime me ka meie headelt kuulajatelt ja vaatajatelt ühe keelega seotud küsimuse, millega siis saate ajusid ragistada ja kaasa nuputada. Ja eelmises saates küsisime teie käest, mis te arvate, mida tähendab sõna konks vingerdama. Konks vingerdama tähendab käänulise teekohta, saab siis seda nii visi öelda, tuglas on selle välja mõelnud. Ja ilmselgelt on sõna konksvingerdama tuletanud ta Norra linna konksvingeri järgi. Ja selle sõna eest ütleme aitäh ühele armsale inimesele, kes esitas selle sõna Eki Unarsõnade konkursile. Novembri algusest saab näiteks ka Tammsaare pargis, aga ka sotsiaalmeedia kaudu tutvuda Unarsõnadega. Nii et kasutage seda võimalust ja rikastage oma sõnavara. Tänase saate küsimus puudutab aga samuti õiguskeelt. 1935. aasta õpilase võõrsõnastikust ja sama ajajärgu väikestest õigekeelsussõnaraamatutest võib leida sõna pupill kahes tähenduses. Üks neist tähendustest on silmaava, teine aga midagi muud õigusvaldkonda kuuluvat. Sõna pupill päritolu võib otsida ladinakeelsest sõnast pupilla, mida võib tõlkida kui tüdrukuke. Kui silmaava kohta kasutame ka praegu sõna pupill,
siis selles teises tähenduses kasutame õigusaktides tegelikult teist terminit, mis on meie keeles ka palju läbipaistvam. Selle liitsõna, mida me otsime, võib leida näiteks kehtivast perekonnaseadusest ja sotsiaalhoolekande seadusest. Mis oli eelmise sajandi esimese poole sõnastikes silmaava kõrval pupilli teiseks tähenduseks märgitud? Kui te teate õiget vastust, siis jätke Eesti Keele Instituudi Facebooki lehele vastava taskuhäälingu postituses alla kommentaar ja õigesti vastanute vahel loosime välja EKI meeneid. Eelmise saate võitjatega võtame ka ise ühendust ja kirjutame teile lähemalt, kuidas auhinna teieni toimetame. Õiget vastust kuulete juba aga järgmises saates, seniks aga mõnusat päeva!